Апроект ҿыцқәа ахьаԥырҵало адискуссиатә клуб раԥхьатәи амш азкын иара аусушьа шеиҿкаахо. Уи анапхгара ирҭааз асасцәа ирзеиҭарҳәеит уажәнатә иарбан проектқәоу ишьҭырхраны иҟоу. Адискуссиатә клуб анапхгаҩыс дамоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедра арҵаҩы еиҳабы Ирина Тураԥҳа. Лара еизаз ирзеиҭалҳәеит аклуб аҿаԥхьа хықәкы хадас иқәнаргыло. Подобные площадки, они обычно создаются для молодёжи. Но чем уникальна наша площадка? Мы хотим, чтобы целевая аудитория, которая будет участниками клуба, которая в дальнейшем будет развивать все вот эти направления перечисленные, чтобы это был некий симбиоз между молодёжью, между студенческой молодёжью и с экспертным сообществом нашей страны. Адискуссиатә клуб аиҿкааразы шықәсык аилацәажәара цон, уи иалҵшәахаз уажәнатә иубарҭоуп. Ари аклуб ахь 20-ҩык арзаҳалқәа аарышьҭхьеит рхатә темақәа адгаланы. Урҭ рызкуп ахатәы бызшәа ацхраара, аморалтә-етикатә кодекс аԥсуара аиқәырхара, акәша-мыкәша иҟоу аԥсабара ахьчара. Мы рассчитываем, что здесь будет такой создан живой организм в результате взаимодействия каждого его участника, что в перспективе это принесёт вот реально ощутимые плоды, которые можно будет пощупать, потрогать и показать другим. И станет хорошим заразительным примером для расширения списка направлений, который вот сейчас укомплектован таким образом, но это как бы, как я понимаю, это не потолок, то есть если будут ещё интересные какие-то другие предложения, то здесь всегда будет место для их реализации. Аклуб анапхгареи аекспертцәеи апроект авторцәеи атемақәа ирылацәажәалоит хымз рыҩныҵҟа. Иара мҩаԥыслоит зны алекциақәа раҳасабала, аҽазны ҭаацәашәала, убасгьы аинтерактивтә еиԥыларақәа азгәаҭоуп. Анаҩс апроектқәа алкаахо агрант роуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс асмета инақәыршәаны апроект аԥсҭазаара аларҵәара алыршахоит. Алшара рымоуп дарбанзаалак абри аԥсҭазаараҿы ҳара ҳаԥсуа дунеи иаҵанакуа абызшәеи акультуреи аԥсабареи рыхьчара, реиқәырхара, реихаҳаразы иара ихатә гәаанагара, ихатә алша, ҳара ҳамчала иҳалшо ҳәа ииӡбо апроектқәа абри аклуб ахь анагара, адгалара, ахцәажәара. Иҟоуп аекспертцәа уи ахықәкы анагӡара аҟынтә лҵшәас иаиуеи, ахықәкы анагӡараҿы иаҭахуи. Ираҳаӡоу ахеилак аԥсуа-абаза конгресс иалоу урҭ аихаҳара змоу, аԥсҭазаара аҟынтә адгылара зҭаху аҿы мап ацәнакӡом, ҳара ҳхықәкы хадас иҳамоу милаҭк аҳасабала ҳаиқәхара, ҳаҿиара, аԥсҭазаараҿы ҳашьҭа бзианы аныжьра, жәлар рызегьы рзын ҳара ҳкультура иамоу ахаҿра аиқәырхара, убри ауп. Ԥсышәала акәымкәа, урысшәала имҩаԥаҳгалар, имҩаԥаҳго ахә 50% илаҟәуеит. Иарбан ихадоу ахықәкы абри аилазаара, аԥсуа-абаза еилазаара? Ахықәкы хада, убрантәи ҳусқәа зегь цалароуп. Дара шәрыхәаԥш Абазаҿ иахьа, зегьы-зегьы абаза бызшәала, Ставрополь ицаны ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵоит. Абри акультурагьы зегьы-зегьы абызшәа иалоуп. Уи умҳәакәа, убри ауп зегь раԥхьа изыргыланы ишәзеиӷьасшьо. Имҩаԥыжәго ахәыҷы аԥсышәала. Шәеихҿыԥшны зегь аурысшәа аҳәара иалагар ҟалон. Зегь зхәаԥшуа вакәуп, абри акомитет аԥсуа бызшәа еиқәырхаразы иҟоу абри аҩбах урыс бызшәала аԥсшәа ҳдырҵарц рҭахуп. Ииашаӡам, сшәыкәыхшоуп, аҿар, абри иҽеимкәа ишәҳәозаргьы шәҳәала. Аклуб аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы аԥҵара анҵәамҭазы иавтономтәу апроект аусура иалагоит, иара хьӡыс ишьҭнахит аҭаацәаратә клуб ҳәа. Апроект напхгаҩыс дҟалоит ахшара рацәаран Кама Кәыҵниаԥҳа. Хықәкы хадас иамоу аҭаацәа реидкылара, аҭаацәа схәыҷқәа рзы еиӷьу алшарақәа зҭаху. Арҵараҟноума, ахәыҷқәа рыгәабзиараҟноума, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны ахәыҷқәа иреиӷьӡоу алшарақәа рымазарц ҳҭахуп. Убри азы еидаҳкылоит аҭаацәа, еиҳараӡак актуалра змоу азҵаарақәа ҳрылацәажәалоит. Адискуссиатә клуб шәхы алашәырхәарц азы иаҭахуп анкета ахарҭәаара. Шәзызҿлымҳау ахырхарҭа алкааны шәышьҭыроуп аклуб аԥошьҭахь, анаҩсоуп аклуб шәанахаҭарнакхо. Нала Чхинџьериаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.